Amen. Hallelujah. Siyabonga bazalwane uNkulunkulu yazi nje amashawa esakhuluma ukuthi really sangena it was the blood of Jesus. Amen. Amen. Okunye mhlambe sasingangeke sithi asingenanga ngemisebenzi. uPaul uyayifakaza uthi it was not by effort. Amen. Kodwa it was the blood of Jesus. Amen. Eyasenzela iaccess. Amen. Amen. Ukuthi singene kuyo le Hall of Holies. Iaccess bazalwane sinomnyango esingena kuwo. Amen. That is the access to go to get through, to get in. Hallelujah. Amen. Ngomnyango siyangena. Manje kusho ukuthi leligazi lavula iminyango eyivalile. Amakhetheni adabuka. Hallelujah. Amen. Sangena thina. Hallelujah. Sangena thina bazalwane. Yazifuni le ndaba. Amen. Ukuthi le access kaNkulunkulu le eyegazi lakhe. Amen. Lana ngibhale ngathi the blood of Jesus speak better things than the blood of Abel. Amen. Amen. Igazi laka Abel lathi lona maluwela elokuzaneni maluwela emhlabathini lona la announce Yes. Amen. lafuna ukubuyisela. Amen. Kwavela amakhesi. Amen. uNkulunkulu wathi uyawuba sisibhadubhadu uyawabuma because of yena ubulela umfowabo. Hallelujah. Kodwa malifika elika Jesu lona lafika negrace, lafika nelove, lafika neforgiveness. Hallelujah. Lafika lesibiza lasinikeza amagama amatsha. Lathi thina we are the righteousness. Amen. Hallelujah. Igazi likaJesu. The blood of Jesus speak love, speak grace, speak announces mercy, rewrite the record. Amen. Against accusation. Amen. The blood remain. The blood reminding heaven that a price has been paid. Amen. Hallelujah. Igazi likaJesu. From ezulwini bayazi ukuthi sahlawulelwa thina. Amen. Bazalwane. If I'm not mistaken, thina bazalwane asiyibo laba. Ekubuza ukuthi ngobani. Yes, asibona. Ngoba laba bona beze emva tribulation. Amen. Sibona thina. Amen. Igazi likaJesu. Amen. Bona bangena ngelabo. Amen. Amen. Thina safela. Amen. Thina savukelwa. Amen. Thina uJesu uhleli ngasekunene kaThixo. Amen. Hallelujah. Ukhulekela ibandla. Amen. Hallelujah. Amen. Sine glorious body. Jesus. Amen. Esikhathini samanje Hallelujah. lokuzane ngidlulile ayibhalanga la. Amen. Ngoba sithe abofakazi. Amen. Baba siyacela ukuthi eze azosibingelela, siyacela ukuthi bambe khona abanokusho ngoJesu beze nabo ngaphambili. Hallelujah. Amen. Ngaphamba njengoba siyacela baba eze azosibingelela in the mighty name of our Lord Jesus Christ. Hallelujah. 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 Suga uthixo enawe. Nisibona sinje kungegazi levana sinje kungeka leva sinje kungeka silevana usuka uthixo enawe. Hallelujah. Ayingathi igazi. Amen.